Today, TD Bank pled guilty to multiple felonies, including conspiring to violate the Bank Secrecy Act and commit money laundering. TD Bank has also agreed to a $1.8 billion criminal penalty. Combined with civil enforcement actions announced today by other agencies, the United States will be imposing a total of approximately $3 billion against TD Bank. ከምዚ ክትሰምዕዎ ዝጸናሕኩም፣ TD ባንክ ኣብ ዓለምና ብሓደ ዝዓበየ ናይ ገንዘብ ብልሽውና ተባሂሉ ዝፍለጥ ኔትወርክ ትኽሰስ ኣላ። TD ባንክ ኣብ ኣሜሪካ እታ 10ይቲ ዝዓበየት ባንክ ኮይና፣ ኣብ ካናዳ ኸኣ እታ ዝዓበየት ካልኣይቲ ባንክ ኮይና እያ ትርከብ። ኣብ ሰዓት እዚ TD ባንክ በዚ ናይ ገንዘብ ብልሽውና፣ ማለት ዘይሕጋዊ ገንዘብ ምንቅስቓስ፣ ናይ ገበነኛታት፣ ናይ ድራግ ሸየጥቲ ገንዘብ በቲ ናቶም ባንኪ ከም ማኒ ሎንደሪን የንቀሳቕስሉን የመሓላልፍዎን ከም ዝነበሩ ተኸሲሳ ትርከብ። እቲ ገበን ከኣ ልዕሊ 1 ቢልዮን ዶላር ዝኸውን መቕጻዕቲ መጺዋ ዘሎ። TD ባንክ ነዚ ገበን እዚ እወ ሓቂ እዚ ውዒልናዮ ኢና ብምባል፣ ኣብ ኣሜሪካ እቲ ዝዓበየ ናይ ማኒ ሎንድሪን ወይ ናይ ገንዘብ ብልሽውና ገበን ዝፈጸመት ባንክ ኮይና ትርከብ። መብዛሕትኦም ኤርትራውያን ኣብ ካናዳ ትቕመጡ እውን ብስ TD ባንክ ባንክ ከም ትገብሩ ወይ ገንዘብኩም ኣብዚ TD ባንክ ከም ትቐምጡ፣ ዋላ እውን ናይ ሞርጌጅ ፋይናንስ ብኡ ከም ትገብሩ ይፈልጥ እየ። ስለዚ እዚ ናይ TD ባንክ ዝበሃል ዘሎ ኣዝዩ ዘሕዝን ዝኾነ ዜና ክትፈልጡ ይግባኣኩም። ካብ 2018 ጥሪ ክሳብ ወርሒ 2 2021 ልዕሊ 470 ሚልዮን ዶላር ዝኸውን ናይ ካሽ ዲፖዚት ናብ ዝተፈላለየ ኣካውንታት ብምንቅስቓስ በቲ ባንኪ ዝሓለፈ ብልሹው ዝኾነ ገንዘብ ወይ ገንዘብ ንምሕጻብ ናይዞም ድራግ ዲለርስ ዝበሃሉ ገንዘቦም ብኡ ከም ዘሕለፈ ተረጋጊጹ ኣሎ። ገለ ካብቲ ካብ ጸብጻባት ካብ ዝወጸ፣ ነዞም ናይ ባንኪ ሰራሕተኛታት ልዕሊ 57,000 ዶላር ከም ጊፍት ኮይኑ ከም ዝተዋህቦም እዩ ዝፍለጥ። መንግስቲ ኣሜሪካ ዘውጽኦ ፍሉይ ጸብጻብ ኣሎ። እዚ መንግስቲ ኣሜሪካ ኣውጽኦ ዘሎ ጸብጻብ ግን ንኹሉ TD ባንክ ዝውክል ስለ ዝኾነ ሓቢርና ንከታተል። ሎም መዓልቲ TD ባንክ በዚ ተባሂሉ ዝበሃል ዘሎ ገበናት ገበነኛ ኮይና ከም ዝተረኽበት ተረጋጊጹ ኣሎ። ገለ ካብቲ እዚ TD ባንክ ዝፈጸሞ ገበናት ቀዳማይ ባንክ ሲክረሲ ኣክት፣ እዚ ኸኣ ናይ ባንኪ ምስጢራትን ሕግታትን ንምኽባር ዝተባህለ ሙሉእ ብሙሉእ ከም ዝጠሓሰቶ፣ ካልኣይ ከኣ ብልሽውና ናይ ገንዘብ ከም ዝወዓለት። በዚ ገበን እዚ ኸኣ TD ባንክ 1.8 ቢልዮን ዶላር ክትከፍል ምዃና ተሰማሚዓ ኣላ። Is the 10th largest in the United States. The bank has also agreed to the imposition of a 3-year monitorship and a 5-year term of probation. While the bank has started its remediation, it will continue to remediate and improve its anti-money laundering compliance program to ensure that the bank operates lawfully and safely moving forward. In addition to obtaining today's corporate felony pleas, the Justice Department has also prosecuted 24 individuals for their involvement in money laundering schemes that moved over $670 million in illicit funds through TD Bank accounts. So far, the Justice Department has charged two TD Bank employees for their involvement in one of እዚ 1.8 ቢልዮን ዶላር ኣብ ታሪኽ ኣሜሪካ እቲ ዝበዝሐን ዝዓበየን መቕጻዕቲ ሓደ ባንክ ዝቕበሎ ዘሎ መቕጻዕቲ እዩ። ሕብረት ኣሜሪካ ንTD ባንክ ብቶታል ማለት እዩ ልዕሊ 3.4 ቢልዮን ዶላር ንTD ባንክ ክቐጽዓ እዩ። እንተኾነ መጀመርታ 1.8 ቢልዮን ዶላር ክትከፍል እያ። ካብኡ ቀጺልካ ከዓ መዓልታዊ ክሳብ እዚ 3.8 ቢልዮን ዶላር ዝኽፈል ዕዳ ክህልዋ ምዃኑ ይፍለጥ። ንTD ባንክ መዓልታዊ ዝኽፈል መቕጻዕቲ ክህልዋ ምዃኑ ተበይኑ ኣሎ። ናይ ምምዕራይ መደብ ስለ ዝወፀ ኸኣ TD ባንክ ካብ ዝለዓለ ክሳብ ዝተሓተ ናይቲ ቤት ጽሕፈት መስርሕ ክተዓራረን ክመዓራረን ምዃኑ። እዛ TD ባንክ እዚኣ ን3 ዓመት ኣብ ትሕቲ ክቱር ምቁጽጻር ክትጸንሕ እያ፣ ን5 ዓመት ዝኸይድ ፕሮቤሽን ወይ ድማ ዋላ እኳ ከም ባንኪ ከተገልግል ምዃና እንተዝፍለጥ፣ እንተኾነ ግን ክሳብ እዛ ባንክ እዚኣ ጽቡቕ ዓይነት ስራሕ ትሰርሕ ኣላ ትበሃል ን5 ዓመት ዝኸይድ ክቱር ምቁጽጻር ክካየደላ እዩ። እዚ ብኸመይ የገድሰና መስለኩም? መብዛሕትና ኤርትራውያን ኣብ ካናዳ፣ ኣሜሪካ ንቕመጥ፣ ምስ TD ባንክ ኢና ባንክ ንገብር። እረ ገለገሌኹምሲ TD ባንክ ዝበለጸ ባንክ ምዃኑ ኢኹም ትዛረቡ። እዛ ባንክ እዚኣ በዚ ገበን ምስ ተጸውዐት ብዝተፈላለየ ምኽንያት ነዚ ናታ ጌጋታት ንምትዕርራይ ትሰርሕ ኣላ። እንተኾነ መንግስቲ ኣሜሪካ ነዛ ባንክ እዚኣ በቲ ሕግታትን ቅጥዕታትን ዝወጸ ክትክተል ምዃና ክቋጻጸራ እዩ። ከምኡውን ኣብ ካናዳ ዘሎ ባንክ በዚ ዓይነት መምርሕን ኣካይዳን ስለ ዝኽተል ክቱር ምቁጽጻር ክግበረሉ እዩ። በዚ ገበን እዚ ዝተታሕዙ ሰባት ኣለዉ። ልዕሊ 24 ዝኾኑ ሰባት በዚ ገበን እዚ ጥርጡራትን ክሱሳትን ገበነኛታት ኮይኖም እውን ተረኺቦም ኣለዉ። ገለ ካብቲ ተኸሲሶምሉ ዘሎ ገበናት ዘይሕጋዊ ወይ ብልሹው ዝኾነ ገንዘብ ብምንቅስቓሳቶም ወይ ድማ ማኒ ሎንደሪንግ ስኪም ይበሃል። ልዕሊ 670 ሚልዮን ዶላር ምዃኑ እዩ ከኣ ዝንገረሉ። እዚ ኩሉ ገንዘባት ብናይ TD ባንክ ኣካውንትስ ከም ዘንቀሳቐስዎ ጸብጻብ ወጺኡ ኣሎ። ሚኒስትሪ ፍትሒ ኣሜሪካ ንኽልተ ዓበይቲ ማናጀራት ወይ CEOs ናይቲ ባንክ በዚ ገበን እዚ ከሲሱን ሒዝዎምን ኣሎ። ኣብዚ ሰዓት እዚ TD ባንክ ክትገብሮ ዘለዋ ክልተ ነገር ኣሎ። ሓደ፣ ምስ ናይ ሚኒስትሪ ፍትሒ ኣሜሪካ ብምሉእ ብምሉእ ክትተሓባበር፣ እቲ ኩሉ ገበን ክሳዕ ዝቃላዕ ክትሕግዝን ትእዛዝ ወጺኡላ ኣሎ። ኩሎም ሰራሕተኛታት፣ ኦፊሰርስ፣ ዳይረክተርስ፣ ባንክ ቴለርስ ከኣ በዚ ገበን እዚ ጥርጡራት ኮይኖም እንተ ተረኺቦም ፍርዲ ክውሰነሎም ምዃኑ ወጺኡ ኣሎ። በዚ ዝወጸ ብይን እንተ ደኣ ተዘይተሰማሚዓ ካልእ መቕጻዕቲ ክወርዳ ምዃኑ ንሕብር። እዚ ነካይዶ ዘለና መርመራ ንኹሉ ሰራሕተኛ TD በብሓደ ክንምርምሮ ምዃንና ኣውጺና ኣለና ሓበሬታ። ኣብዚ መርመራ ብዝኾነ ይኹን ምኽንያት ነዚ ምርመራ ብቕኑዕ ንኸይስራሕ ዝኾነ ዓይነት ምትሕንኳላት ዝገበረ ሰራሕተኛ እውን ከም ገበነኛ ተባሂሉ ክእሰር ምዃኑ። እዚ ዝካየድ ዘሎ ምርመራ ዝኾነ ዓይነት ሰራሕተኛ TD ካብ ዝለዓለ ክሳብ ዝተሓተ ከም ኮርፖሬሽን መጠን በዚ ገበን እዚ ክምርመር እዩ። መንግስቲ ሒዝዎ ዘሎ ጭብጥታት ተኸቲሉ ናብ ዘምርሐ የምርሕ ክሳብ መጨረሻ ከነብጽሖ ኢና። መንግስቲ ዘውጽኦም ጸረ ብልሽውና ሕግታት ብኽቱር ክንከታተሎም ኣለና። ምኽንያቱ እዞም ገበነኛታት እቲ ብብልሽውና ዘምጽእዎ ገንዘባት ናብ መንግስታዊ ገንዘብ ኣሕጺቦም ክጥቀሙሉ ኣይነፍቅድን ኢና። ሕግና ከም ዘመልክቶ እዞም ገበነኛታት ናይ ህዝባዊ ባንክ ክጥቀሙ ኣይነፍቅድን ኢና። እቲ ዝዓበየ ሕጊ ኸኣ ናይ ኣሜሪካ ፋይናንሻል ኢንስቲቱሽን፣ ናይ ካናዳ ፋይናንሻል ኢንስቲቱሽን እዞም ገበነኛታት ክጥቀሙሉ ክሰርሕሉን ኣይነፍቅድን ኢና። ምኽንያቱ ጽርግያታትናን ቆልዑትናን ዘጥፍእ ዘሎ ሓያላት ሓደገኛታት ድራጋት ሸይጦም ዘምጽዎ ገንዘብ ብገበን የሕትት ስለ ዝኾነ። ብመሰረት ሕጊ ኣሜሪካ ሓንቲ ባንኪ ቅጥዕታትን ናይ ኣሜሪካ ሕግታትን እናፈለጠት እንተ ደኣ ጥሒሳቶ ንገበነኛታት ከስርሕ ዝኽእል መንገዲ እንተ ደኣ ፈጢራ ንሳ እውን ገበነኛ ባንክ ምዃና እዩ ዝፈልጥ። በዚ ዝሃብኩኹም ጸብጻብ ከኣ TD ባንክ ገበነኛ ምዃና ኢና ኣረጋጊጽና። ብግቡእን ብዕቱብን ነቲ ሕጋዊ መሰልን ኣካይዳን ናይ ባንኪ ስራሓት ስለ ዘይተኸታተለት፣ እዚ ገበን እዚ ብዕቱብ ካብ ንከታተሎ ካብ ጥሪ 2014 ክሳብ ወርሒ 10 2024 ብዝተኸታተልናዮ ጸብጻብ ኢና ኣረጋጊጽናዮ። TD ባንክ ብገበን ትሕተት። ኣብዘን ዝተጠቕሳ ዓመታት ልዕሊ 670 ሚልዮን ዶላር ዘይሕጋዊ ገንዘብ ከም ዝተንቀሳቐሰ ኣረጋጊጽና ኣለና። ኣብዚ ሓደ ዘይሕጋዊ ገንዘብ ምንቅስቓሳት ልዕሊ ሓሙሽተ ናይ TD ባንክ ሰራሕተኛታት በዚ ገበን እዚ እናሰርሑ ብጭብጢ ሒዝናዮም ኣለና። TD ባንክ ኦቶማቲክ ዝኾነ ናይ ኮምፒተር መቆጻጸሪ እዩ ዘለዎም። እንተኾነ ግን ዝኾነ ዘይሕጋዊ ዓይነት ማለት ጥርጠራ ዘለዎ ልዕሊ 500,000፣ ልዕሊ 50,000፣ ልዕሊ 1 ሚልዮን ዝኾን ገንዘብ ኣብ ሓደ ሰዓት ኣብ ባንክ ክኣቱ ከሎ ፍላግ ክትገብር ወይ ድማ ዝኾነ ምልክት ክትገብር እዩ ዝግባኣ። እንተኾነ ግን እቶም ሰራሕተኛታት ባንኪ ነዚ ክሪእዎ ከለዉ ሸለል እናበሉ ይሕልፍዎ ነይሮም። እዚ ማለት ከኣ ኮነ ኢሎም ነቲ ገበን ክቕጽል ተሓባቢሮም ማለት እዩ። ጸረ ናይ ባንኪ ብልሽውና ዝሰርሕ ዝነበረ ቺፍ ኤግዘኪቲቭ ኦፊሰር እዚ ገበን እዚ የጋጥም ከም ዘሎ ፈሊጡ ነይሩ እዩ። ኣብ ዝተፈላለየ እዋናት እውን እዚ ዓይነት ጸገም ይዕዘብ ኣለኹ፣ ብኸመይ ክንዕርዮ ንኽእል ኢሉ ተዛሪቡ ነይሩ። እንተኾነ እቲ ባንኪ ነዚ ሽግር እዚ ኣየዕረዮን፣ ሸለል ኢሎሞ። ከም ንኣብነት ሓደ ዳቪድ ምዃኑ ዝፍለጥ ወይ ብዳቪድ ሽም ዝኸይድ፣ እቲ TD ባንክ ብዳቪድ ዝፈልጦ ልዕሊ 470 ሚልዮን ዶላር ኣብ ውሽጢ 3 ዓመት በቲ ባንኪ ክንቀሳቐስን ከም የእታውን የውፅእን ኮይኑ እዩ ተረኺቡ። ኣብ ውሽጢ ዩናይትድ ስቴትስ ኣሜሪካ ማለት እዩ። ኣብ ዝተፈላለያ ጨንፈራት። እዚ ዳቪድ ዝተባህለ ሰብ ነዚ ገበን እዚ ተኣሚኑሉ ኣሎ። እዚ ዳቪድ ዝተባህለ ሰብ ኣብ ዝተፈላለያ ናይ ኣሜሪካ ፋይናንሻል ኢንስቲቱሽንስ ወይ ጨንፈራት ገንዘብ ሎንደር ክገብር ፈቲኑ እዩ፣ እንተኾነ ኣይሰለጦን። እታ ሓንቲ ዝቐለለት መንገዲ ዝረኸባ ብናይ TD ባንክ መንገዲ እያ። Employees knew as David moved over $470 million in illicit funds through TD Bank branches in the United States. David has separately pled guilty to laundering drug proceeds through the bank. David had attempted to launder money through numerous financial institutions, but he found that TD Bank had the most permissive policies and procedures and so chose to launder most of his funds there. He also bribed TD Bank employees with more than $57,000 in gift cards in furtherance of his scheme. David's illegal conduct was obvious, to say the least. On more than one occasion, he deposited more than $1 million in cash in a single day. He then immediately moved the funds out of the bank using official bank checks and wire transfers. TD Bank employees at many levels understood and acknowledged the likely illegality of David's activity. In August 2020, one TD Bank store manager emailed another store manager and remarked, quote, "You guys really need to shut this down. LOL." ኣብ TD ባንክ ከዓ ልዕሊ 1 ቢልዮን ዝኸውን ገንዘብ ማኒ ሎንደር ገይሩ። ዳቪድ ኣብ ትሕቲ ቀይዲ ምስ ኣተወ ካብ ዝተነስሖ ንዝተፈላለዩ ሰራሕተኛታት ናይ TD ባንክ ከም ጊፍት ካርድ ተጠቒሙ ልዕሊ 50,000 ዝኸውን ዶላር ከም ዝሃቦም እዩ ዝፍለጥ። ዴቪድ ዝገብሮ ዝነበረ ብልሽውና ዋላ እኳ ርኡይ እንተነበረ፣ እቲ ናይ ባንኪ ሰራሕተኛታት ግን ሸለል ክብሉ እዮም ተራእዮም። እዚ ክብል ከለኹ ኣብ ዝተፈላለየ እዋናት ልዕሊ 1 ሚልዮን ዶላር ኣብ ዝተፈላለያ ባንክታት የእትዩ ኣብ ውሽጢ ሓደ መዓልቲ። ሽዑ ነቲ ገንዘብ ኣብ ባንኪ ምስ ኣቐመጦ ካሸርስ ቸክ ተጠቒሙ ከዓ ነቲ ገንዘብ ኣብ ውሽጢ 1 ሰዓት ዘይመልእ ናብ ዝተፈላለየ ቦታታት ይሰዶ ነይሩ። ብሓፂሩ እቲ ብዘይሕጋዊ ዝመፀ ገንዘብ ናብ ባንኪ የእትዎ እሞ ብካሸርስ ቸክ ተጠቒሙ ከዓ ናብ ዝተፈላለየ ቦታታት ይሰዶ። ስለዚ እቲ ዘይሕጋዊ ገንዘብ ኣብ ባንኪ ተሓፂቡ ጥዑይ ገንዘብ ተቐይሩሎ ማለት እዩ። ኣብ ገለገለ እዋናት እውን ከም ዋየር ትራንስፈር ይጥቀም ከም ዝነበረ ተገሊጹ። ኣብ 2022 ዓመተ ምህረት ሓደ ናይ TD ባንክ ሰራሕተኛ ናብ ሓደ ካልእ ናይ ስቶር ማናጀር ብኢሜይል ገይሩ፣ "እዚ ነገር እዚ ካብ ቁፅፅር ወፃኢ ይኸውን ኣሎ፣ እዚ ጠጠው ከተብልዎ ኣለኩም ወይ ክትቆፃፀርዎ ኣለኩም" ክብል መልእኽቲ ከም ዝፀሓፈ ይፍለጥ እዩ። እዚ ክብል ከለኹ፣ "You guys need to shut this down, LOL." እዚ ነገር እዚ ከነቋርፆ ኣለና፣ laugh out loud፣ እናሰሓቐ ማለት እዩ። እዚ ከዓ እንታይ እዩ ዘረዳእካ? ኩሎም ሰራሕተኛታት ኣብ ላዕለዋይ ፅሕፊ ዝነበሩ እዚ ገበን እዚ ይካየድ ከም ዘሎ ይፈልጡ ነይሮም እዮም፣ ውሕዱ ማለት እዩ። ናይ ሓደ ባንክ ስቶር ማናጀር ብዛዕባ እዚ ዝካየድ ዘሎ ማኒ ሎንድሪንግ እንታይ ክብል እዩ ተዛሪቡ? "እዚ ነገር እዚ ካብ ቁፅፅር ወፃኢ ይኸውን ኣሎ። እቶም ኣብ ቅድሚት ባንክ ዘሎ ባንክ ቴለርስ እውን ብጣዕሚ ንሰግእ ኣለና፣ እዚ ነገር እዚ ክንትንክፎ የፍርሓና ኣሎ" ክብሉ ጥርዓኖም ኣቕሪቦም ይፈልጡ እዮም። ኣብ ወርሒ 2 2021 እዚ ዳቪድ ዝበሃል ሰብ ልዕሊ 1 ሚልዮን ዶላር ዝኸውን ንብረት ማለት ገንዘብ ኣብ ባንኪ የእትዩ ብካሸርስ ቸክ ከም ዘውፅኦ ተዓዚቦም። ኣብ ውሽጢ ሓደ መዓልቲ ማለት እዩ። እሶም ድሓተትዎ ከዓ እንታይ እዩ? እዚ ማኒ ሎንደሪንግ ዘይኮነ ወይ ብልሽውና ገንዘብ ዘይኮነስ ብኸመይ እዩ? ኣብ ውሽጢ ሓደ መዓልቲ ልዕሊ 1 ሚልዮን ዶላር የእትዩ ከውፅእ ከሎ ብኸመይ ይገብሮ ኣሎ? እዚ ብልሽውና እዩ። ኣብቲ ናይ ባንኪ ሰራሕተኛታት ዝፀሓሕፍዎ ዘለዉ ከዓ እንታይ ኢሎም? "ሓቂ ከለኻ እዚ ብልክዕ ማኒ ሎንደሪንግ እዩ" ክብል እዮም ተመላሊሶም ነንሕዶም። ኣብ ሓደ እዋን እውን ካልኣይ ስኪም ማለት እዩ፣ ሓሙሽተ ሰራሕተኛታት ናይ ሓደ ባንኪ፣ ናይ TD ባንኪ ማለት እዩ፣ ንልዕሊ 39 ሚልዮን ዶላር ብናይ TD ባንክ ተጠቒሞም ናብ ኮሎምቢያ ክሰድዎ እዮም ተራእዮም። እዞም ሰባት እዚኦም ከዓ ካልእ ናይ ቬኔዙዌላ ፓስፖርት ተጠቒሞም ኣብ TD ባንክ ሓደሽቲ ባንክታት ክኸፍቱ እዮም ተራእዮም። ስለዚ እዚ TD ባንክ ዝገብሮ ዘሎ ገበናት ተቓሊዑ እዩ። ገለገለ ሰባት ነዚ ዓይነት ዜና ክትሰምዕዎ ስለ ዝደለኹም ሕጂ እዚ ዝወፀ ዜና ባዕለይ ከስምዓኩም እየ። እቲ ኣገደስቲ ዝብላ ነጥቢ ክውልዓልኩም እየ። ሰናይ ምክትታል። TD Bank became the largest bank in U.S. history to plead guilty to Bank Secrecy Act program failures and the first bank in history to plead guilty to conspiracy to commit money laundering. This is also the largest ever penalty under the Bank Secrecy Act and the first time the Justice Department has assessed a daily fine against a bank. As part of the plea agreement, TD Bank will fundamentally restructure its corporate compliant program at its U.S.-based bank, which is the 10th largest in the United States. The bank has also agreed to the imposition of a 3-year monitorship and a 5-year term of probation. While the bank has started its remediation, it will continue to remediate and improve its anti-money laundering compliance program to ensure that the bank operates lawfully and safely moving forward. In addition to obtaining today's corporate felony pleas, the Justice Department has also prosecuted 24 individuals for their involvement in money laundering schemes that moved over $670 million in illicit funds through TD Bank accounts. So far, the Justice Department has charged two TD Bank employees for their involvement in one of these schemes. Pursuant to the plea agreement, TD Bank is required to fully cooperate with the Justice Department's investigation of the bank and any of its officers, directors, and employees. If the bank fails to do so, it will again be subject to criminal prosecution, in which the statement of facts that are part of the plea agreement may be used as evidence against it. Our criminal investigations into individual employees at every level of TD Bank are active and ongoing. As is the case in all corporate criminal matters, no one involved in TD Bank's illegal conduct will be off limits. We will follow the evidence wherever it leads. Federal anti-money laundering laws are designed to prevent criminals from using U.S. banks to fuel their crimes. Our laws dictate that the narcotics traffickers who flood our communities with deadly drugs cannot use American financial institutions to move their money. And our anti-money laundering laws dictate that a bank that willfully fails to protect against criminal schemes is also a criminal. That is what TD Bank was, because it failed to maintain an adequate anti-money laundering program between January 2014 and October 2023. Over a 6-year period, TD Bank failed to monitor $18.3 trillion in customer activity. As TD Bank admitted in its plea agreement, this allowed three money laundering networks to transfer over $670 million through TD Bank accounts. At least one of those schemes involved five TD Bank employees. The bank maintained an automated transaction monitoring system that was supposed to detect and generate alerts on suspicious transactions and activities, but that system was willfully deficient. As the bank admitted in the statement of facts, which it filed today, at various times, high-level executives, including the person who became the bank's chief anti-money laundering officer, knew there were serious problems with the bank's anti-money laundering program. But the bank failed to correct them. Three money laundering networks took advantage of TD Bank's failed anti-money laundering system. First, over the course of a 3-year period, a person who TD Bank employees knew as David moved over $470 million in illicit funds through TD Bank branches in the United States. David has separately pled guilty to laundering drug proceeds through the bank. David had attempted to launder money through numerous financial institutions, but he found that TD Bank had the most permissive policies and procedures and so chose to launder most of his funds there. He also bribed TD Bank employees with more than $57,000 in gift cards in furtherance of his scheme. David's illegal conduct was obvious, to say the least. On more than one occasion, he deposited more than $1 million in cash in a single day. He then immediately moved the funds out of the bank using official bank checks and wire transfers. TD Bank employees at many levels understood and acknowledged the likely illegality of David's activity. In August 2020, one TD Bank store manager emailed another store manager and remarked, quote, "You guys really need to shut this down. LOL." In late 2020, another store manager implored his supervisors, several TD Bank regional managers, to act, noting that, quote, "It is getting out of hand, and my tellers are at the point that they don't feel comfortable handling these transactions." In February 2021, one TD Bank store employee saw that David's network had purchased more than $1 million in official bank checks with cash in a single day. The employee asked, quote, "How is that not money laundering?" A back office employee responded, quote, "Oh, it 100% is." In a second separate money laundering scheme, five TD Bank employees conspired with criminal organizations to open and maintain accounts at the bank that were used to launder $39 million to Colombia, including drug proceeds. That money laundering organization reused the same Venezuelan passports to open multiple accounts at TD Bank. It sometimes used the same passport to obtain multiple debit cards for a single account. Despite significant internal red flags, the bank did not identify that its own employees were conspiring to launder tens of millions of dollars to Colombia until law enforcement arrested one of them. In yet a third scheme outlined in today's charges, a money laundering network maintained accounts at TD Bank for at least five shell companies. It used those accounts to move over $100 million in illicit funds through the bank. Even though retail employees flagged suspicious activity connected to those accounts, the bank did not file a suspicious activity report until law enforcement alerted the bank to the money laundering network's activities. By that time, the accounts had been open for over 13 months and had been used to transfer nearly $120 million. ሕራይ ክቡራት ተኸታተልቲ፣ ናይ ሎም መዓልቲ መደብና ናይ TD ባንክ ስካም እዩ ነይሩ። ስለዚ ኩላትኩም ኣብ ካናዳ ትቕመጡ እዚ ይካየድ ከም ዘሎ ክትፈልጡ ይግባኣኩም። ኣብ ቀጻሊ ብኻልእ መደብ ክሳብ ንራኸብ፣ ሓደሽቲ ነዛ ቻነል ሰብስክራይብ ብምግባር ርእይቶ እንተለኩም ኣብቲ ኮመንት ክትገድፉለይ ይምሕጸነኩም። ኣብ ቀጻሊ ክሳብ ንራኸብ፣ እዚ ወድሓንኩም፣ ሰሰናዩ።